Geutanyoe geuciptakan lé Allah Subhanahu wa Taala di dalam muka bumoe nyoe berbagai macam bagoe, berbagai macam rupa dan berbagai macam pikiran nyang peureulée peugah. Beutateupeue lé geutanyoe sigohlom geutanyoe geuciptakan di dalam dunia nyoe, geutanyoe ka lheueh talalui alam-alam nyang laén nyang peureulée peugah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'amana bi sukna baladina Aceh, Aceh allati hiya ajwadul biladil alam khisban wa dina. Asyhadu an la ilaha illallah, illallahul wahidul qahhar, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sayyidul abrar, karimul ghaffar, wa ala alihi wa ansarihi, khususan ladzina syaru fi Nanggroe Aceh Darussalam wal hikmatu masyhurin bil auliya'i tis'ah. Amma ba'du. Keikraman dan ketakziman ulôn tuan kepada ayah rohani geutanyoe bersama, Allahumma ighfir lahu. Tameulakée bak Allah, gurée geutanyoe beugeupeuluwah kubu, beugeupeujeuet kheueh kuburan gobnyan saboh keubon daripada keubon syeuruga lé Allah Subhanahu wa Taala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Dan penghormatan ulôn tuan lom kepada Abaya, tameulakée bak Allah, gurée geutanyoe bersama beuseuhat seulalu, sehingga ék geubimbéng geutanyoe jeuet keu sidroe ureuëng nyang beutôi-beutôi ureuëng, bék jeuet kheueh ureuëng nyang geulaknat lé Tuhan. Tameulakée bak Allah Abaya beuseuhat seulalu. Amin, amin, ya rabbal alamin. Dan penghormatan ulôn tuan lom kepada seluruh dewan guru nyang seumeubeuet malam ataupun nyang seumeubeuet uroe, nyang na di dayah maupun hana di dayah, nyang ka lheueh meunikah maupun gohlom meunikah, nyan babandum penghormatan ulôn tuan kepada ureuëng nyan. Dan kepada seluruh santri, khususnya santri agam maupun santri inong, nyan babandum juga penghormatan ulôn tuan kepada ureuëng nyan. Jadi, bék lé that panyang lé mukadimah, tatamong laju dalam acara pidato ulôn tuan nyang ka lheueh meutarék tos beurokon sigohlom puasa, yaitu rhot judul ulôn tuan, yaitu Pilihan Allah Adalah Yang Terbaik. Ma'asyiral muslimin yang dirahmati oleh Allah. Geutanyoe geuciptakan lé Allah Subhanahu wa Taala di dalam muka bumoe nyoe berbagai macam bagoe, berbagai macam rupa dan berbagai macam pikiran nyang peureulée peugah. Beutateupeue lé geutanyoe sigohlom geutanyoe geuciptakan di dalam dunia nyoe, geutanyoe ka lheueh talalui alam-alam nyang laén nyang peureulée peugah. Alam-alam toh teuma nyang ka lheueh geutanyoe lalui, nyang phon-phon that yaitu alam roh. Di mana alam roh nyoe nakeuh meusapat bubena na roh manusia hinan, mandum-mandum roh hinan meusapat. Peu kheueh roh binatang, roh manusia hinan babandum meusapat hinan, ka lheueh meusapat idéh. Hinan kheueh lé geutanyoe ka lheueh tameusyedara idéh di alam roh. Makanya geutanyoe óh keutika ka troh sinoe di dalam dunia, bék kheueh lé geutanyoe geuhaba nyan taruh paké nyan, maka tajalani kheueh silaturahmi geutanyoe sinoe di dalam dunia. Óh lheueh nyan, beupindah teuk geutanyoe keu alam sulbi. Alam sulbi nyoe nakeuh di mana geutanyoe geukandong lé ayah. Bék peugah ayah hana meungandong lé deungon ureuëng inong. Ya kan? Ayah na geukandong óh nyang geujak keu bak tanyoe óh keutika geutanyoe di alam sulbi. Nya kan? Dang-dang geurumpok untuk geutitipkan geutanyoe bak alam nyang laén. Ya, geupiléh ilée teuh alam nyang cocok untuk geukeubah geutanyoe. Ya, nyoe meunan. Ya, geutanyoe agam bék salah-salah piléh nyang peureulée peugah. Ya kan? Ya, makanya piléh geutanyoe agam nyang beutôi-beutôi ureuëng, ureuëng nyang na akhlak nyang peureulée peugah. Bék kalon rupa mantong, rupa hana guna nyang peureulée peugah rupa nyan. Nyoe, meunyoe hana akhlak, jitipak geutanyoe u luwa ureuëng agam. Nyoe meunan. Ya, maka piléh kheueh lé geutanyoe ureuëng-ureuëng nyang berakhlak. Óh keutika ka geurumpok lé ayah geutanyoe teumpat untuk geutitipkan geutanyoe, maka beupindah teuk geutanyoe keu alam rahim. Alam rahim nyoe, geutanyoe beurada di alam rahim bék na salah lôn 9 buleuen, cuma paleng le, yaitu gurée geutanyoe nyang na 4 thon dalam kandungan. Teuma geutanyoe hana le-le that beubuleuen lagèe kandong-kandong lé ma teuh. Nyoe meunan. Nyan 'oh keutika geutanyoe 4 buleuen dalam kandungan, hinan kheueh lé geutanyoe geuteuntukan lé Allah Subhanahu wa Taala dumna ajai geutanyoe, dumna reuzeuki geutanyoe, dan dumna peue-peue laén lah, pokoknya toh jodoh, toh peuteumon hinan geuteuntukan lé Allah Subhanahu wa Taala. 'Oh lheueh nyan, 'oh keutika geutanyoe ka troh 9 buleuen di dalam kandungan, meutateubiet teuk lé geutanyoe keu alam dunia. 'Oh keutika geutanyoe ka tateubiet keunoe u alam dunia, geutanyoe nyang tapeureulèe lé geutanyoe di alam dunia nyoe adalah udép mewah. Udép mewah nyang tapeureulèe, keubanyakan lagèe nyan nyang peureulèe peugah. Cuma, na sidroe-droe ureueng nyang taat keupada Tuhan sehingga hana that geupike keumewahan di dalam dunia. Seudangkan lé geutanyoe 'oh keutika tameuudép di dalam dunia nyoe peureulèe keumewahan. Hideh di dalam kandungan ka lheueh geuteuntukan keupada geutanyoe dumna reuzeuki, toh jodoh, toh peuteumon, hinan banmandum ka lheueh geuteuntukan lé Tuhan. Ka. 'Oh keutika tameuudép ka peureulèe udép mewah. Nyan ka. Roh geutanyoe di dalam dunia geubi gasien mungken lé Tuhan. Bèk tapeugah peue laén, tapeugah gasien mantong. Roh geubi gasien geutanyoe udép lé Tuhan. Soe teupeue deungon gasien nyan lé geutanyoe jeuet keu sidroe ureueng nyang bertakwa keupada Allah, beribadat keupada Allah Subhanahu wa Taala. Nyan roh geubi gasien. Sabe-sabe bermunajat, berdoa, bertawakal, hingga hana tam tuwoe ibadat keupada Allah Subhanahu wa Taala. Lé geutanyoe han tatem geutanyoe dalam dunia nyoe gasien, teuntèe lé geutanyoe peureulèe udép di dalam dunia nyoe, yaitu beumewah, beumangat udép di dalam dunia. Nyan nyang tameulakèe lé geutanyoe. Sehingga lé geutanyoe meutamulakèe teuk titip sabe bak Tuhan, "Ya Allah, neubi Allah lôn beukaya, beukaya, ya Allah. Meunyoe lôn neubi kaya, ya Allah, pasti akan lôn pergunakan harta lôn nyan nibak jalan nyang ka geuridha lé Tuhan." Pasti meunan sabe-sabe nyang tameudoa lé geutanyoe, lagèe nyan sabe-sabe nyang tameudoa. Tapi 'oh keutika ka geubi kaya keupada geutanyoe, haba nyan kon mandum. Soe teupeue mungken geubi PT sawét mantong saboh keu geutanyoe, bèk tapeugah kreueh-kreueh that, nah. Ya, PT sawét mantong geubi keu geutanyoe lé Tuhan. Deungon na PT sawét nyan lé geutanyoe mungken cok uroe nampan, mayang leuhô nampan, mayang asa nampan. Nyan deungon barô na, barô saboh PT sawét geubi lé Tuhan sehingga tuwoe beubandum lé geutanyoe keupada Tuhan. Beureuséh meunyoe lôn kheun, ureueng gasien geubi kaya lagèe buet geujok pisang lé ureueng. Han peunteng neujak u saré. Han peunteng, neujak sigoe-goe. Ka, pasti jipreh hinan di sampéng jalan. 'Oh keutika ka neujok pisang, jak uroe ni. Ureueng nyang jok pisang nyan hana dihargai, hana dinitna ureueng nyang jok pisang nyan, han peureulèe peugah. Nyan ureueng gasien geubi kaya hana dinitna pisang nyang ka geujok lé ureueng nyan. Ureueng nyan hana dinitna nyang iji buta peureulèe keu pisang nyan, pisang nyan tok-tok. Nyang keu lagèe nyan ureueng gasien, 'oh keutika geujok kaya lé Tuhan. 'Oh keutika ka geujok kaya, laloe deungon harta nyan sehingga ibadat keupada Tuhan tuwoe geuh. Nyan lagèe nyan, ureueng gasien geujok kaya. Teuingat lôn saboh ceurita 'oh keutika masa Rasulullah, yaitu teuntang ceurita Sa'labah. Sa'labah nyoe nakeuh ureueng nyang gasien. Gobnyan sidroe ureueng nyang bertakwa dan beribadat sabe-sabe keupada Allah Subhanahu wa Taala. Gobnyan tiep-tiep jamaah sabe-sabe geujak jamaah beusama Rasulullah. Nyan Sa'labah. Sa'labah sidroe ureueng gasien nyang na tok sikrek ija sajan untuk geujak peubuet ibadat. 'Oh keutika geujak jamaah sabe-sabe, lheueh geujamaah geuwoe rumoh geujak po ija untuk istri teucinta jak peubuet ibadat. Nyan sabe-sabe buet lagèe nyan di Sa'labah nyan. Bak saboh uroe geukalon lé Rasulullah, meugeutanyong lé Rasulullah bak Sa'labah, "Wahai Sa'labah, pakon lé gata 'oh keutika lheueh tajamaah langsong tawoe hana taduek tawirid beusama sahabat-sahabat nyang laén?" kheun Rasulullah. Geuseuôt lé Sa'labah, "Wahai ya Rasulullah, yeh peurumoh lôn hana jipeubuet ibadat lom, makanya lôn jak po ija lôn nyang na tok sikrek ija sajan lôn jak po rumoh untuk istri teucinta lôn jipeubuet ibadat." Nyan kheun Sa'labah. Sehingga geukheun lé Sa'labah bak Rasulullah, "Wahai Rasulullah, neumeudoa bak Tuhan sehingga lôn kaya." Nyan kheun Sa'labah bak Rasulullah. Teuma peue teuma geuseuôt lé Rasulullah? Geuseuôt lé Rasulullah bak Sa'labah, "Wahai Sa'labah, kon han lôn tem meudoa, takot 'oh keutika gata ka kaya, han tatem lé peubuet ibadat, han ék tatanggong jaweueb deungon harta gata." Nyan kheun Rasulullah. Tapi geuseuôt lom lé Sa'labah, Pasti, ya Rasulullah, harta nyang ka geujok keu lôn nyoe lôn pergunakan nibak jalan nyang ka geuridha lé Allah Subhanahu wa Taala. Geuseuôt lom lé Rasulullah, "Han lôn tem, wahai Sa'labah, han teuk, han ék tatanggong jaweueb deungon harta nyang ka geujok nyan," nyang peureulée peugah. Geuseuôt lom lagée bunoe kon, "Pasti akan lôn pergunakan harta nyoe nibak jalan nyang ka geuridha lé Allah Subhanahu wa Taala." Kali nyang keulhée ka geulakée lé Sa'labah, maka meudoa teuk lé Rasulullah bak Allah Subhanahu wa Taala untuk Sa'labah nyoe kaya. Geujok modal, yaitu saboh kaméng keupada Sa'labah. Deungon saboh kaméng nyan, kaméng nyan pih jimeuaneuk lagée aneuk meuulat. Peue aneuk meuulat? Ulat meuaneuk. Oh, salah peugah, eh? Lagée ulat meuaneuk, peureulée peugah. Dum nan jai meuaneuk, ho treb ho jai ju, ho treb ho jai ju di Sa'labah, kaméng di Sa'labah nyoe. Hingga troh thon nyang peureulée peugah. Oh, keutika ka troh thon, kaméng Sa'labah nyoe ka meuribée-ribée boh, peureulée peugah. Oh, keutika troh thon bayeue jakeuet nibak masa nyan. Jadi, Sa'labah, oh, keutika ka kaya nyan, jamaah bersama Rasulullah hantom lé. Pakon? Jéh ka lalo deungon kaméng bunoe kon. Asa hana meupat sigoe minggu lheueh nyan, hana meupat meugreb teuma. Oh, lheueh nyan lom ka Jumat-Jumat ka hana. Dum nan ka tuwoe keupada Tuhan. Sedangkan bunoe peujanjian gobnyan yaitu, oh, keutika na harta geupeurgunakan nibak jalan nyang ka geuridha lé Allah. Tapi hana peureulée peugah. Ya ka. Jadi masa nyan troh masa bayeue jakeuet. Troh masa bayeue jakeuet. Maka geu-utus teuk lé Rasulullah dua droe sahabat untuk jak bak Sa'labah, untuk jak cok jakeuet bak Sa'labah. Oh, keutika nyan, meujak teuk dua sahabat bunoe kon bak Sa'labah. Kheun dua sahabat bak Sa'labah, "Wahai Sa'labah, kamoe utusan daripada Rasulullah untuk jak cok jakeuet nibak gata." Geuseuôt Sa'labah, "Ka padub nyoe buet rugoe lagoe." Nyan kheun Sa'labah, padahai jakeuet nyan adalah harta nyang wajéb bagi diri gobnyan. Sedangkan geupeugah bunoe kon harta nyang na bak gobnyan akan geupeurgunakan nibak jalan nyang ka geuridha lé Tuhan. Tetapi, apa buktinya, peureulée peugah? Kon peureuseh lagée ureuëng gasien geujok, lagée bu bunoe kon tapeugah jok bisan lé gob tuwoe keupada Tuhan. Nyoe meunan. Nyan maka kheun teuk Sa'labah bak dua sahabat bunoe kon, "Tajak bak ureuëng laén dilée, enteuk barô tajak bak lôn." Nyan kheun Sa'labah. Maka meujak teuk dua sahabat bunoe kon jih bak ureuëng laén. Oh lheueh nyan meugeukeumbali lom teuk bak Sa'labah. "Ka lheueh meujak, wahai Sa'labah, bak ureuëng laén, jinoe cuma bak gata tok sidroe teuk," kheun dua sahabat bunoe kon. Lheueh nyan geukheun lé Sa'labah, "Lôn pike-pike lé enteuk beuh." Nyan kheun Sa'labah bak dua sahabat. Maka meuwoe teuk dua sahabat bunoe kon jih bak Rasulullah. Oh, keutika dari jiôh geukalon lé Rasulullah, hana kaméng daripada Sa'labah bunoe kon, hana jakeuet daripada Sa'labah. Oh, keutika trok dua sahabat bunoe kon bak Rasulullah, geukheun lé dua sahabat, "Hana jakeuet, wahai Rasulullah, bak Sa'labah." Maka oh keutika nyan treun teuk ayat dari Allah nyang bahwa hanjeuet teurimong lé jakeuet daripada Sa'labah. Sa'labah nyoe jeuet keu ureuëng nyang geulaknat lé Tuhan, sehingga han meurumpok lé syeuruga nibak Allah Subhanahu wa Taala. Nyan Sa'labah jeuet sidroe ureuëng nyang geulaknat. Maka geutanyoe oh keutika geubri gasien lé Tuhan, beutasyukuri nyan nyang bahwa nyan adalah pilihan Allah nyang terbaik keupada geutanyoe. Deungon gasien geutanyoe, geutanyoe tatem peubuet ibadat, bertakwa keupada Allah Subhanahu wa Taala. Teutapi oh keutika ka kaya geutanyoe geulaknat lé Tuhan, nyan hana guna, peureulée peugah. Maka pilihan Allah mungkin nyang hana göt bagi diri geutanyoe, nyan adalah nyang terbaik bagi diri geutanyoe. Nyan, mungkin panyang that mantong beurita nyang ulôn peugah, tapi lampu kuneng nyoe ka hu, peureulée peugah. Nyan kan? Teuma hana lôn peugah lé, meunyoe kiban cerita lôn, tasambong lom. Tasambong meujeuet teuk. Tasambong lom segi ureuëng inong teuma. Oh, keutika geutanyoe tamudeb di dalam dunia, geutanyoe peureulée peurumoh geutanyoe beulagak. Nyan, nyoe bukon. Na ureuëng agam di sinoe nyang hana galak peurumoh tadi? Na? Na peue hana? Na? Bangai that droe ngon nyoe hana galak. Nyan hana lupa peugah bangai nyoe lagée peugah haba. Nyoe, walaupun geutanyoe jungoe lagée jungoe lôn brok nyoe lagée ék leumo trom lôn jeuet, pasti peurumoh peureulée tadi, nyoe bukon? Nyoe bukon? Nyoe kon-kon, nyoe na ureuëng inong. Nyoe ka? Nyan, pasti lé geutanyoe peureulée peurumoh geutanyoe beutari. Oh, keutika geutanyoe geubri peurumoh lé Tuhan hana tari, tapi akhlak jih mulia nyang peureulée peugah. Akhlak mulia, item tuntun geutanyoe keupada jalan nyang geugalak lé Tuhan. keucewaan sehingga tanyoe tamong syeuruga, tetapi lé geutanyoe tatem berpaling untuk tapiléh ureueng inong nyang dari, nyang bermodel seleb, ikut nyoe keunoe nyoe. Nyoe meunan, peureulèe peurumoh lé geutanyoe nyang bermodel tu, nyang bermodel seleb. Ya, uroe meukawen tanyoe nyan, tanyoe tajak keureuja, jijak keudroe lom keuh. Jijak ngon ureueng agam laén. Nyan na lakèe bloe taneuk lam bak ureueng agam. Hai bang, ilôn le péng boh kali nyoe, iroh na péng ni. Kah? Dia taneuk lôn, dia cok péng lhèe juta, bang taneuk lôn kheun na ureueng inong. Kiban hukôm ureueng inong kheun lagèe nyan bak ureueng agam? Faharamun alaiha. Faharamun alaiha rihal jannah, boleh bukan? Hareuem di ateueh ureueng inong nyan tamong syeuruga, hareuem geucom bèe syeuruga lé ureueng inong nyan. Na deungö ureueng inong? Bèk lagèe-lagèe taneuk bak ureueng agam, na deungö? Panah bunoe. Kah? Watèe ka abéh, watèe ka abéh. Cepat cerita. Jadi, bèk lé that panyang lé mukadimah. Bèk lé that panyang lé buka haba. Mungkin watèe ka abéh, papat teuh na mantong kata-kata lôn nyang salah, mungkin gasa ataupun hana meukeunong bak até ureueng droeneuh. Lôn lakèe meu'ah, bri that-that. Lôn akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.